caan ṭha caan sunglawi a kan pe i dam ten a bia ngai kho dingin a bia pakhat le pakhat thazaang i pe dingin a kan tontertu kan biakmi kan Pathian a min thiang thangṭhat in um ko seh. Atu caan ah thawngṭha a rak i hrawmmi nan zate cungah Bawipa thluachuahnak um ko seh. Nihin ni caan hna hi a sunglawi tuk hringhran ko. Atu bantukin thawhṭhan ni zing hi bantuk lungretheih lio le tuzan ah zeidah kan can lai thaizing ah zeidah kan can lai tiah lungrethei ngai in kan um lio caan tuzan hi kan nung lai zong kan i ruah lo lio caan thaizing hi dam tein kan tho kho hnga maw tiah kan i ruah lio caan zongah Bawipa nih damnak an kan pek i ni khuaceu dawh an kan pek i atu bantukin a bia in thazaang la ṭi in thazaang la ṭi ding in an kan tonter mi hi a sunglawi tuk hringhran ko a sunglawi tuk hringhran. Kan biakmi kan Pathian a min thiang thangṭhat in um ko seh. Nihin ni ah thazaang Pathian bia in la ṭi hna usih tiah ka van i thinmi ka tlangtar cu chunglei daihnak ti a si lai. Chunglei daihnak i cu tlangtar he pehtlai in hika hmun ah thong cathiang ka van i thimmi hmunkhat ah kan rel ṭi hna lai. Filipi dal li caang caang ruknak in caang sarihnak tiang kha ka van rel lai. Filipi dal li caang ruknak in caang sarihnak tiang. Zei thil kong hmanh ah lungrethei in um hlah u. Thla nan camnak ah Bawipa cu nan herhmi kha hal u law nan hal tikah lunglawm tein hal zungzal u. Cun Pathian daihnak minung hngalhnak a lonhtu nih cun Khrih Jesuh chungah nan lungthin le nan ruahnak cu him tein a chiah lai. Hallelujah. Pakhat in ka van rel ṭhan lai. Isaiah dal 26 caang thumnak. Isaiah dal 26 caang thumnak. Bawipa nangmah nih an i timh ni kha fek tein aa tlaih i nangmah an bochanmi cu a tlingmi daihnak kha na pek hna. A tlingmi daihnak kha na pek hna. Caanglinak zawn ah cun Bawipa kha i bochan zungzal ko u, amah nih an huhphenh zungzal hna lai. Cathiang kan relmi Bawipa nih kan zate caah thluachuahnak kan pek piak ko seh. Chunglei daihnak, a tlingmi chunglei daihnak timi kha atu caan ah tlangtar in Pathian bia in thazaang kan la ṭi hna lai. Minung hi kan lungthin le kan ruahnak a nuamh tikah hin kan taksa zong hi a dam ve, kan i nuam ve. Kan lungthin le kan ruahnak hi a dam tikah hin kan taksa zong a dam ve. Nu le va kan i pehtlaihnak zong a dam, a nuam. Chungkhur khar ah fanu fapa he kan i pehtlaihnak zong hi a dam, a nuam. Chungkhur khar in Khrihfabu a vai pehtlaihnak zong khi a dam i a nuam. Hallelujah. Chungkhur khar pakhat le pakhat kan i pehtlaihnak zong hawikom pakhat le pakhat kan i pehtlaihnak khatlei ka chim cun kan i pehtlaihnak kan neihnak hmun vialte khi kan thinlung kan lungthin kan ruahnak a dam i kan lungthin le kan ruahnak nih daihnak a hmuh tikah khin kan i pehtlaihnak hmun paoh khi a dam ve. Daihnak a um. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Le cucaah cun minung kan nunnak ah hin a dammi i pehtlaihnak, daihnak in a khatmi nun, a dammi pehtlaihnak nun ah kan co duh a si si ahcun cu daihnak a kan petu kan hrampi Khrih Jesuh ah kan nun hi kan thawk hrimhrim a herh ti kha hika hin van chim ka duh. Kan daihnak tin ha, daihnak tin ha a hrampi Khrih Jesuh ah hin kan i pe a herh. Hallelujah. Zei ruangah dah pehtlaihnak a dam lo? Nu le va kan i pehtlaihnak a dam lo. Zei ruangah dah nu le va kan i pehtlaihnak ah buaibainak a chuah, daihnak a um lo? Chungkhur khar ah daihnak a um lo. Zei ruangah dah hawi le kom pakhat le pakhat kan i pehtlaihnak ah a dam lo, daihnak a um lo? Khrihfabu he kan i pehtlaihnak ah a dam lo, daihnak kan co lo ti si si ahcun kanmah pumpak nunnak ah daihnak kan co lo caah a si. Daihnak kan neih lo caah a si. A dam lo caah a si. Kan thinlung a dam lo caah a si. Kan ruahnak a dam lo caah a si. Lungthin le ruahnak ah daihnak kan neih lo caah a si. Cucaah cun kan i pehtlaihnak relationship vialte ah hin nifatin te hi vawlei cung i kan nunnak kan rian ah siseh si lo maw, kan rian ah siseh, vawlei zingka kan thawh in zan kan caan hman tiang, kan ih tiang kan caan hmannak ah daihnak a dammi lungthin, a dammi ruahnak, daihnak in a khatmi nun in kar kan hlang lai kan ti a si si ahcun, kar kan hlan duh a si si ahcun. Kan nun hi a dam a herh. A dammi nun in kan nun hi kar kan hlanpi a herh ti kha hika hin van chim ka duh. Paul a cakuat, mithiang Paul a cakuat kan zoh tikah hin Pathian vel le daihnak nan cungah um ko seh tiah Khrihfabu hna zumtu hna sin i ca a kuat tikah hin a ṭial lengmang mi kan hmuh. Voi khat lawng a si lo, voi hnih lawng a si lo. A cakuat khi tampi khi rel hmanh u. A kut tlaihnak khi kan van rel tikah hin Bawipa vel le daihnak nan cungah um ko seh ti kha a si lengmang ko. Cucaah cun minung nih kan herh bikmi hi Pathian vel le Pathian daihnak hi a si. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Pathian vel, Pathian daihnak hi kan nunnak ah hin kan herh taktak. Daihnak, daihnak tiah kan timi hi minung kan nunnak ah kan herh tuk. Kan herh tuk. Daihnak loin a si kho lo. Cu daihnak kan timi cu hika hin dictionary khi van zoh u law daihnak timi zei kan ti la zeidah a si timi daihnak timi a sullam an van hrilhfiahmi pawl khi a um i cucu daihnak cu zeitindah a hrilh a hrilhfiah ti si ahcun hnahnawhnak le buaibainak vialte chungin luat hnahnawhnak le buaibainak pakhat hmanh um lo khi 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 daihnak tiah a hrilhfiahmi pakhat a um. Macun pakhat cu zeidah a si ti cun dai tein um dai te zeihmanh thawngpang um lomi dai taktak te um khi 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 zong khin a hrilhfiah. Macun daihnak timi pakhat an hrilhfiahmi cu zeithlah si ti si ahcun ral i tuknak ral i tuknak i atu ah kan nih kan Lairam ah ral kan i tu cuahmah i ral kan i tu cuahmah daihnak a um lo tikah zeidah a si ti si ahcun ram chungah kan um kho lo. Kan zaam kan i thup daihnak a umnak hmun kan hawl. Zei ruangah ram ah ral i tuknak a um caah a si. Le cu ruangah daihnak tiah a van hrilhfiah tikah khin ral i tuknak, i thahnawnnak, au le viunak, ṭah ai hramnak pakhat hmanh a um lo i luatnak hmun khi daihnak timi a van tahchunhnak zawn te cu a si. Cucu nihin ni ah hin nangmah le keimah nih kan herh taktak mi khi a si. Hallelujah. Hallelujah. A si ne ahcun daihnak tiah kan timi nan nunnak nih ti hal bantukin a hal i rawlṭam bantukin a ṭammi daihnak. Salm caṭialtu nih sazuk nih rial ti dai a ngeih bantukin maw Bawipa ka nunnak nih an ngai ti a timi sazuk nih rial ti dai ngeih bantukin kan nun nih a ngeih i a halmi daihnak hi vawlei nih hin an kan pe kho maw timi hi ruah lo awk a ṭha lo. Hi na umnak ka umnak vawleipi nih hin cu daihnak minung nih a hal bak in kan halmi a ṭam in kan ṭammi cu vawlei nih hin an kan pe kho maw? Vawlei nih hin an kan pe maw? Vawlei thilri ah hin kan hmu maw? Vawlei fimthiamnak ah hin a um maw? Vawlei rumṭhawnnak ah hin a um maw? Vawlei thil ti khawhnak hin a um maw? Ti hi zoh lo awk hrim a ṭha lo. Vawlei nih hin daihnak an kan pek khawh ko, an kan pek khawh ko. An kan pe kho lo kan ti ahcun kan palh men lai, an kan pek. Sinatein cu daihnak cu a hmun ma hmun lo ti tu ah khan a hmun lomi daihnak hi vawlei nih an kan pek. Cik khat te daihnak, caan khat te daihnak hi vawlei ah kan hmuh. Cucaah tuchun caan ah thawngṭha ai hrawmmi nu le pa u le nau vialte hna, daihnak tiah kan nunnak nih rial ti dai ngaih bantukin a ngeih i rawlṭam bantukin a ṭam i a halmi daihnak hi vawlei thilri le vawlei cung chawva le vawlei sining in hawl chung paoh cu zeitik hmanh ah a tlingmi daihnak. Na lungthin nih a tlingmi daihnak kha a co kho lai lo i na ruahnak na thinlung ah a tlingmi daihnak timi kha zeitik hmanh ah a hmunmi na co kho lai lo ti kha hika hmun hin van chim ka duh. Zei ruangah minung tampi nih pei vawlei cung thilri hna hin daihnak kan hawl cu. Zoh ko hmanh u law kan vawleipi hi daihnak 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 ti a ti le atu lio ah kan i bochan ngaimi vawlei cung pumpi ralpi pahnih thawhnak ruangah ah mati hin cun a si kho lo ral ruangah tiah daihnak hremmi hna namnehmi hna zei kan ti la hna nih bantukin a temtuarmi hna nih daihnak luatnak an hmuh khawh nakhnga ding caah ti si lo UNP an van an an van dirh ai vawleipi nih UN a dirh le a si nih cun hi UN nih hin daihnak an kan pe kho taktak maw kan van zoh tuah hnik lai. Vawleipi nih daihnak daihnak tiah UN nih a phuan cuahmah na tein cu a pekmi daihnak ti a timi hi chikkhat ca te lawng a si. Kan Kawlram zong nih kan ram a daih khawhnak hnga ding caah kan ram nih dai tein mah le umnak le ram cio ah dai te le rem tein uknak kan hmuh khawh i zalong tein kan ṭhutdir khawhnak hnga ding tiah he tiah UN sinah kan chim kan rel le minung tam tuk nih cu daihnak kan hmuh khawhnak hnga ding ahcun nunnak an pek cang, an thisen a luang cang. Minung pa zeizah dah ngakṭah an an um cang. Minung pa zeizah fanu dawt fapa dawt dah hi vawlei cungah an thisen ram caah an pek cang. Thla thlapa thla riat chung kan doh cang atu hi. Caan zeimawzat a kal cang nain nihin ni tiang daihnak daihnak sertu, daihnak petu, daihnak phurtu, daihnak sertu tiah kan timi UN nih hin Kawlram ah daihnak a ratpi kho maw ti cun nihin ni tiang ai zuam nain an kan pe kho rih lo. A ser kho rih lo. A si ni ah te Kawlram lawng a si lomi ramdang hmun dang ah daihnak a sermi pawl khi te an hmun maw? Afghanistan ah caan zeimawzat a ti le ral chung in daihnak an ti nain a dai taktak maw? Kum 20 chungah atu Afghanistan cu khanak leng zual in atu hi a kal cuahmah mi ram ah atu hi hmuh a si cang. A dai kho taktak maw ti cun a dai kho taktak lo chikkhat a si. Ram khat le ram khat daihnak an ser. Ram khat le ram khat daihnak an ser le a dai kho taktak maw Iraq kha van tuak tuah hnik usih. Israel pawl an kah lengmang ko hna kha van i van i tuak tuah manh hna usih ti. Russia nih teh a dohmi pawl ram kha van i tuak hna usih. Cucaah cun ram khat le ram khat karlak zongah hin daihnak daihnak tiah an ser na tein cu an daihnak cu an hmun maw ti cun an hmun hrim lo. Chikkhat ca lawng te a si. Chikkhat caan khat ca lawng. Ral a tho ṭhan ko, thisen a luang ṭhan ko, i thahnawnnak a chuak ṭhan ko. Cucaah cun vawlei cungah hin daihnak tiah kan hawl lengmang mi hna ram a rum le an rum ning in an fim le an fim ning in an thiam le an thiam ning in an i dawh le an i dawh ning in thil ti khawh le an ti khawh ning in an hawl cio an tuah cio na tein vawlei cungah daihnak ser timi hi chikkhat te lawnglawng nih an kan pek khawh le daihnak an kan pekmi hi chikkhat te lawnglawng a si le zungzal daihnak taktak timi hi cu vawlei thilri le vawlei cung sining ah hin kan hmu kho hrimhrim lo timi hi atu caan ah hin a pakhatnak bik ah thawngṭha a rak i hrawmmi vialte hna kan nunnak ah hin thei hna usih ti kha hika hmun ah hin van in sawm hna ka duh. Zei ruangah ti ahcun a biapi tuk hringhran. A biapi tuk. Zei ruangah dah a biapi tuk ti si ahcun chikkhat a hmun lomi daihnak hi kan kawl lengmang kan kawl lengmang le kan hmuh cang rua tiah kan ti na tein chikkhat ah an lo ṭhan tiah pei a ti kha hla cauk zong ah pei a ti ko kha. Cucaah cun a hmun lomi chikkhat i a lo ṭhan dingmi daihnak kha nihin ni ah kan tlik hnawh lengmang ding a si ti lo caah khan a si. A hmun lo dingmi daihnak kha nihin ni ah khan aw chawva tampi dihin thazaang tampi dihin nunnak thisen luang tampi kal hnawh i kan hawl lengmang mi ah khan a hmunmi daihnak an kan pe lo ti kha kan i fian ding a herh tuk caah a si. Cucu kan i fian lawnglawng ah hi kan kal hnawhmi chikkhat ca lawng a simi daihnak kan kalmi hi a tlingmi daihnak a kan petu a si lo ee timi kan i fian lawnglawng ah hin a tlingmi daihnak a ngeitu kan fuhpanh khawh lai. Fuhpanh awk zong kan hngalh lai i a fuh zong kan fuhpanh lai. Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cucaah cun a biapi tuk hringhran. Nihin ni ah hin mu daihnak tiah kan ti le kha. Atu ah Denmark ram ah refugee in kan nih kan um i zei ruangah dah refugee in kan um ti si ahcun a buaibaimi ram, a sifakmi ram, retheihnak lungretheihnak in a khatmi, chungsi vanghnak in harsatnak in a khatmi ram, thisen luannak in a khatmi ram, thleidannak in a khatmi ram, ṭamhalnak in a khatmi ram chungin a tling deuh lai, daihnak a um lai tiah Denmark ram hi kan rak fuh a si ko. Denmark ram hi kan rak fuh a si ko. Zei ruangah daihnak kan duh caah khan a si ko. Zei ruangah zalong tein ṭhutdir kha kan duh a si ko. Kan thinlung nih daihnak hmu seh, kan ruahnak nih daihnak hmu seh, kan hna ngam cang seh ti duh ruangah kan si ṭha ve cang seh ti duh ruangah Denmark ram hi kan rak fuh a si ko. Asinain kan rak fuhmi Denmark ram hi hin daihnak an kan pe kho taktak maw ti hi ruah lo awk a ṭha lo. Vawlei cungah ram dai bik tiah a nuam bikmi a dai bikmi tiah Denmark ram hi pakhatnak a hmuh hi a voi tlawm lo. Zei ruang ti cun a dai tuk Denmark ram kan i nuam tuk a nuam a nuam bik ti si cu a nuam bik timi ram ah cun daw thinlung zei ruang ah dah thinlung a nuam tuk Denmark ram ah zei ruang ah dah a daih tuk timi khi dawh a si cu khi khi nih khin dawh pakhatnak hi Denmark hi vawlei cung pumpi Europe ram lawng a si lo Western ram lawng a si lo vawlei cung pumpi ah pakhatnak a rak hmuh lengmang nak Cu ram ah cun nihin ni ah kei ka um na tein hi ram nih hin daihnak a ka pe kho taktak maw ti cun a ka pe kho naih sai lo a ka pe kho naih sai lo. Hi ram ah hin kan stress nak a tam tuk kan depress nak a tam tuk. Zei ruangah a rampi a cozah nih cun din le ei le hnipuan fan ei le inn le lo ah cun hnangam te le lungdai tein kan chia hmanh hna sehlaw hi ka ram ah kan fanu le kan fapa kan zohkhenhnak hna tikah kan thinlung a daih ti ṭung lo. Zei ruangah vanram a dot hnihnak tiah kan rak timi ram chung kan rak phak tikah hin kan thlarau nun caah cun hell ram kan i naih biknak hell ram a tlang i kan dirnak ram ah a cang ai. Cu ruangah cun kan fanu le kan fapa an ṭhan hi ka ram ah a chuakmi an si. Hi ram bantukin an nung, hi ram bantukin khua an ruat, hi ram bantuk ruahnak le cawnpiaknak in an ṭhan tikah Pathian a duh lomi hna, Pathian dawtnak a thei ti lomi hna, ram i an nun an ṭhan tikah an nun a rawk cuahmahmi kan hmuh tikah hin pei kan lung nih a celh ti lo cu. Kan i hngilh kho ti lo, kan rawl ei ka zong a thaw ti lo. Kan nun ah hin daihnak timi hi a um kho hrimhrim ti lo. Denmark lawng maw? Denmark lawng hlah e, Denmark lawng hlah e. US ram zong ah a si ko, Canada lei zong ah an si ko, Australia lei zong ah nan si ko lai. Europe rampi zong ah hin kan si dih. Zoh hmanh u law, nihin ni ah kan nih Denmark ram zong ah an buai ngai ve mi cu zeidah a si ti si ahcun mino tete ngakchia tang sarih tang riat tang kua pawl kha sianginn ah atu hi kan nih le hi kum 18 in a tanglei paoh hi ha lei cun free lawng tein zohkhenh ti a si. Ngandamnak lei ah sizung kalnak zawtnak kip kip ah tangka fangkhat hmanh pek um lo. I zei kan ti la kanmah kan kupa in sibawi sin kal zongah a free sizung kal zongah free zei poah ah a free ko na te kum 18 cung cun ha tu cu an free ti lo mah te tangka i pek a si cucaah cun kum 18 tang pawl kha ha sibawi te nih an cu check up an tuah lengmang hna free si tikah atu le tu check up an tuah hna le cu i an hmuh khawhmi cu ngakchia tete tang riat tang kua a kaimi pawl si an hmawm ti si cucaah si an hmawm an zu ti khi a si an an han an rak theih cang cucaah biatak tein nu le pa nih hi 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 biatak tein nu le pa nih kan fale kan zohkhenh hna a hau tiah a ram pumpi a cozah nih atu hi an kan buaipi ngaingai cu dirhmun ah cun kan dir ka chim duhmi cu kan fale hi sianginn an va kai ko hmanh ah sianginn kai bu ko hmanh cun thil ṭhalo zuk le hmawm nih khan sianginn chung zunzun karlak te hmanh ah khin ala ching te hmanh ah khin dawkaw khi period te hmanh ah khin daw cu zuk le hmawm rawng nih cun an nunnak a rak hrawh cang hna cu sianginn pakhat lawng nih a buaipi a si lo khuakhat lawng nih kan buaipi a si lo kan ram a rampi a cozah nih atu hi tangriat le tangkua pawl Biatak tein nu le pa le ti hin saya te he hmunkhat te rian ṭuan in hi thil hi zeitindah kan doh lai ti hi kan cozah pi nih atu hi a buaipi. Kan lungre a thei, kan hna a ngam kho ti lo. Kha cu ve bantuk cun ramleng i a ummi kha kan an si dih ve cio ko hna. Ramleng i a ummi pawl zong zeitindah an can? Nai ah US ah Indiana policy a ummi Pu Van Ceu Uk nih a ṭialmi ca pakhat ka rel i ka ngaihchia ngaingai ve. Cu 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 zei thla si ti sin siangngakchia tete kha zeilo pawl an zu i zun karlak tete zong han an zu hna ti si cu kha bantuk khan bai drug timi thil ṭhalo hnawmtam cu kha tang sarih tang riat tang kua tekin a zuk le a pawn hram le a ei hram cu an i thok ciammam le an upat tikah cun misual timi cazin ah cun an vai chuah ko cu. Cucaah cun ramleng i a ummi nu le pa hna nih hin daihnak kan herh maw herh lo tiah bia i hal u sih law daihnak kan herh. Zei in dah daihnak hi kan herh? Kan thinlung nih daihnak hi a herh. Kan fanu le kan fapa kong ah daihnak kan herh si ka lo ma cu. Kan pasal le kong zongah kan chungkhur khar kan tintuknak hmailei kan fale an run ṭhannak le an umnak dingah zeitindah. hi fale hi kan cawnpiak hna lai, kan zohkhenh hna lai, kan ṭhanter hna lai tiah lungrethei ngai le chung sivang ngai in kan umnak chung in daihnak kan herh. Ramleng lawng maw si hrimhrim hlah e. Ram chung i a ummi zong cu ṭhiamṭhiam cu kan si. Ram chung i a ummi cu fanu fapa hna kha zu le sa le si ṭhalo tonghnak in nan buai ve lo natein lungretheihnak le harsatnak nan tong ve lo natein atu lio ahcun ral ruangah ral ruangah lungrethei ngai in nan um ve la, sivang ngai in nan um i umnak um hmanh umnak inn hmanh ngei lo le umnak hmun hmanh ngei lo in mah nan duh lo cukmak in nan inn nan lo cu nan chuahtak hna i ramleng ah ram tang ah khuadang ah ramdang ah ralzam dirhmun in nan dir ve. Zeitluk in dah atu lio nan dirhmun ah lungre a theih? Zeitluk in dah atu lio dirhmun ah ngaih a chiat, mitthli a tlak, lungfahnak in nan khah? Hi lio caan ah nan nun nih a herh bikmi cu daihnak a si ve ka lo maw? Ram chungah ummi nih ram chung i an tuarmi hoih in nunnak ah daihnak nan herh i ramleng i a ummi nih ramleng hoih in kan rak tuarmi le kan hmuh kan tonnak he pehtlai in daihnak timi hi kan herh. Cucaah cun ram chung i ummi ral a zammi an si ah ramleng in a ummi kan si ah kan nunnak ah chunglei daihnak taktak timi kan hmuh khawh nakhnga le kan co khawh nakhnga ding cu kan hrampi hi vawlei thil ah khan si loin Bawipa Khrih Jesuh he kan i pehtlaihnak thawng lawnglawng in cu a tlingmi daihnak cu kan co timi kha hika hmun hin thazaang pek ka van in duh hna. Kan cozahpi cu a rum sawk te chikkhat te cu kan lungthin cu a daihter men ko lai. Kan UNP cu thil an ti kho sawk te chikkhat cu daihnak cu an kan pek khawh men lai. Sina belte a hmunmi daihnak, a tlingmi daihnak taktak cu kan Bawipa Jesuh Khrih sin lawng in kan hmu. Hallelujah! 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 Bawipa nih sunparnak co ko seh. Kan ram zong hi hi tining hin a buai bai peng lai lo. Kan ram zong hi tining hin a buai bai peng lai lo. Pakhat khat hmang in a UN hman zong in a si ko lai. Asilole kan ram mipi ralkap hna, kan ralkap hna, kan fanu kan fapa hna hmang in mipi hna hmang in a si te men ko lai. Bawipa nih zeitindah daihnak a kan phurh te lai ti cu kan thei lo. Zei bantuk minung hna hmang in daihnak kan ram a kan co te ter te lai ti cu Bawipa lawnglawng nih a hngalh. Kan ram nih daihnak a hmuh te ko lai. Sina belte cu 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 chikkhat te lawng daihnak hi a si ko lai. Ral chung in daihnak kan hmu lai natein zeidang zeidan zawtfah maw zeidang zeidang lungretheihnak timi hi a chuak lengmang ko lai. Cucaah cun nihin ni caan ah kan dirhmun ah a hmunmi daihnak a ngeitu kan Pathian hi panh ko hna usih timi hi hika hmun hin thazaang kan pek duh hna le hika hmun hin kan sawm duhmi hna a si. Johan 14 dal 14 caang 20 le caang sarihnak ah cun zeitindah a ti ti si ahcun daihnak kan chiah ta hna, keimah daihnak kan pek hna, vawlei pekmi bangin kan pe hna lo, nan khuaruah har hlah seh, ṭih zong ṭih hlah u, tiah a ti. Hallelujah. Hika Jesuh Khrih nih zeitindah an kan ti ti cun vawlei nih an pekmi hna bangin kan pe hna lo. Daihnak kan chiah ta hna ti. Vawlei nih an pekmi hna bang a si lo ti. Le cucaah cun hika hin Jesuh Khrih nih daihnak a kan chiah tami, daihnak a kan pekmi hi vawlei nih a ngeih lomi a si. Vawlei nih hin a hmunmi daihnak hi a ngei lo. Hallelujah. Khatlei kan chim cun Jesuh Khrih nih kan Bawipa Jesuh Khrih nih a kan chiah tami a hmunmi daihnak, a tlingmi daihnak. Hallelujah. Amah nih a kan pekmi daihnak hi vawlei nih a kan pekmi he ai dang tinak si. Vawlei nih a ngeih khawh lomi daihnak, vawlei nih a neih khawh lomi, a kan pek khawh lomi daihnak kha kan Bawipa Jesuh Khrih sin lawnglawng in kan hmu ti kha hika ah Johan chungah fiang tein kan Bawipa Jesuh Khrih nih an kan cawnpiakmi le an kan chimhmi a si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Hallelujah. Cucaah cun nihin ni ah hin vawlei i daihnak kan kawl chung chung paoh a si si ahcun Bawipa nih a kan pekmi daihnak, Jesuh Khrih nih a kan chiahtami daihnak kan co kho lai lo tinak a si. Zei ruangah cu vawlei nih cun Jesuh Khrih nih pekmi daihnak cu a ngei lo le Jesuh Khrih nih chiahtami daihnak a ngeih lo caah a si. Hallelujah! Hallelujah! Thawngṭha ai hrawmmi vialte hna, nangmah na nunnak zongah na hawinu na hawipa khe hei hrawmh ve tuah. Hallelujah! Na nu kha hei chim ve tuah. Na pasal kha hei chim ve tuah. Na fanu na fapa kha van hrawmh ve tuah. Vawlei i daihnak kan hawlmi hi a tlingmi a si lo hei ti tuah. Jesuh Khrih nih a kan chiahtami daihnak hi vawlei nih a nei lo hei van ti tuah. Hallelujah! Hei chim tuah na dawtmi kha, na dawtmi kha. Vawlei nih hin Jesuh Khrih nih a kan pekmi daihnak a kan pe kho lo ti tuah. A kan chiahmi daihnak hi vawlei nih a ngei kho lo ti kha hei fianter tuah. Kan i fial hlan lo chung Khrih nih a kan pekmi daihnak, Khrih nih a kan pekmi hnangamnak kha kan nunnak ah kan co lai lo caah a si. A biapi tuk hringhran. A hmunmi daihnak kan co khawh nakhnga ding caah cun Jesuh Khrih nih hin ni a kan panh a herh. Bawipa cu kan khamtu le kan bawi ah kan i lak lawng a si loin amah hrimhrim nih kan nunnak cu a hruai i amah hrimhrim nih kan nunnak cu a uk a herh. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Atu lio kan ram a buai bai i ramchung he ramleng he kan ngaih a chia, kan mitthli a tla. A cu chin chapchap ahcun ramleng i a ummi cu kan buainak hi a tam tuk ve hoi. Ramchung i nu le pa, u le nau, ralzam dirhmun in nan dim tikah kan ngaih a chia, kan mitthli a tla, kan lungre a thei, kan thinlung hi meih al in a al. Kan ram thawngpang kan theih tikah kan lung, kan thinlung hi meih al in a al. Cu lawng cu si lo, ramleng a ummi nih zeidah kan tuar i kan fanu le thawngpang kan theih tikah hin kan thin hi meih al in a al. Kan fapa le thawng kan theih tikah hin kan nun hi meih al in a al. Kan pasal le kan zoh tik hna in kan lungre a thei, meih al in a al. Daihnak a um kho lo. Cucaah cun a hlei in ramleng i a ummi nih hin daihnak kan lungre theihnak hi thuat khat thuat hnih lawng a si lo, thuat thum thuat li thuat ngai in ai thuatmi a si le cu chung i daihnak kan hmuh nakhnga ding ca cu nihin ni hi na ca ka ca hin daihnak ngeitu bawi kan hlamnak caan a ṭha bik a si ve. Hallelujah. Caan tampi hna hi nun nuam tuk i kan nun i nun nuam tuk i kan nun tikah hin mu Bawipa hi kan philh cu. Bawipa hi a hlam awk kan hngal lo cu. Daihnak bawi Isaiah paruk nih cun daihnak bawi tiah a ti. Hallelujah. Cu daihnak bawi Isaiah pakua nih a chimmi daihnak bawi cu kan herh lo cu. Zei ruangah kan chawva nih hin dawh chikkhat te he kan hna an kan ngamter cu. Kan inn kan lo nih khin dawh chikkhat te khe kan hna an kan ngamter cu. Kan sining kan dirhmun nih khin dawh chikkhat te cu kan hna khe an kan ngamter cu. Asina belte in atu bantuk lio i harnak thuat nih thuat thum thuat li thuat nga nih an kan tlunh lio ko ah hin daihnak bawi hallelujah nang le kei a kan daw i nunnak pek tiang a kan dawtu Khrih he kan i ton a neih biknak a si, a fawi biknak zawn te a si. Kan ram harsa, kan ngaihchia, kan mitthli a tla. Asina belte khat lei thlarau ram in kan van zoh a si si ahcun atu lio caan te hi Bawipa he kan i ton caan a fawi biknak caan a si. Atu lio caan hi Pathian aw kan theih a fawi biknak caan a si. Hallelujah! Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. Harnak kan ton lio caan hi Bawipa he kan i ton a fawi biknak a si. Kan mitthli a tlak tuk lio caan le zeiti tuah awk um awk kan hngalh lo lio caan hi Bawipa he kan i ton a fawi biknak caan a si. Cucaah cun atu bantuk lio caan ṭhalo, caan chia, harsatnak caan kan um lio ah hin kei cu ka harsa tuk, ka ngaihchia tuk tiah lungdongh le lungrawh in ṭumchuk lei a kalmi si loin atu bantuk lio caan ah hin hi chung in luattertu bawi a um ko cu te. Hi chung in teinak a ka petu bawi a um ko cu te. Hi tluk hin a ritmi thuat nih thuat thum thuat li thuat nga in kan nun ai chanh cuahmah mi hi thilrit chung hin hi a kang i a kangmi chung hin daihnak a ka petu bawi a um ko tiah nihin ni ah hin amah hmai ah khupbil in Bawipa nangmah kan herh tiah ti hna usih law au tuah hna usih. Hallelujah. Amah cu i bochan hna usih. Amah cu tlai ṭhan tuah hna usih. Amah cu kan nunnak ah hallelujah a mak kho tuk ee. Kan nunnak ah hmunhma pe ko hna usih. Sawm hna usih ti kha hika hmun hin thazaang pek ka van in duh hna. Atu na i ka van relmi Isaiah chungah khan zeitindah a ti ti si ahcun Isaiah dal dal 20 le dal ruk. Caang linak ah zeitindah a ti ti cun zeitindah cu chunglei daihnak cu na co lai? Zeitindah chunglei daihnak taktak hi kan co lai? Atu na i ka chimmi daihnak daihnak Bawipa nih a kan pekmi daihnak hallelujah Jesuh Khrih nih a kan chiahtami daihnak vulei na umnak ka umnak hi kan vawlei Denmark ram zong nih a ngeih lomi US ram zong nih a ngeih lomi Europe ram zong nih a ngeih lomi Australia zong nih a ngeih lomi Kawlram zong nih a ngeih lomi hallelujah kan vawlei pumpi zong nih a ngeih lomi cu daihnak Jesuh Khrih lawnglawng nih a kan pekmi daihnak Jesuh Khrih lawnglawng nih a kan chiahmiakmi daihnak cu zeitindah na co lai timi kha hika cathiang chungah fiang tein an kan cawnpiak. Cucu cu Isaiah dal 26 caang thum in caang linak zawn ah khan kan hmuhmi a si. Isaiah dal 26 caang thumnak zawn kha ka van rel ta hmanh lai. Bawipa nangmah nih an i tinhmi kha fek tein aa tlaih i nangmah an bochanmi cu a ti a tlingmi daihnak kha na pek hna. Fek tein aa tlaih i a ti nangmah an bochanmi cu a tlingmi daihnak kha na pek hna ee. A tlingmi daihnak kha na pek hna ee. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Bawipa kha i bochan zungzal ko u, amah nih an huhphenh zungzal hna lai. Hika Baibal cacang hi Israel mi hna a muih bik chan sal an tannak ah a har tuk a muih bik chan muihnak nih a zalh cuahmah lio hna chan ah Bawipa nih a pekmi hna bia a si. Nihin ni ah na nun ka nun ah zei bantuk harnak retheihnak nih dah a zelh in an kan zelh. Ka nun hi hinak khan a buih biknak caan a um ti lo tiah kan ti caan a si. Ka chungkhur khar hi hinak in a muih bik caan a um ti lo tiah na ti maw? Kan ram hi hinak in a muih bik caan um ti ṭung lo kan ti ko lo maw? Kan nun hi hinak hin a muih bik caan a um ti ṭung lo tiah kan ti maw? A muih bik lio caan ah Bawipa nih a pekmi hna cathiang a si bantukin nihin ni han nang le kei zong nih zumhnak in i lak ve hna usih. Kan nunnak ah a muih bik lio caan, kan nunnak ah ṭihphannak in a khahnak bik lio caan, hi hi pin hi cu a um ti lo ee tiah kan ti lio caan te hi zumhnak in hi Bible cacang hi i lak hna usih tiah hika hmun hin ka van in sawm duh hna. Cucu zeitindah a ti ti si a pakhatnak ah fek tein nangmah an tlaihmi tiah a ti. A ngaingai cun fek te i Pathian kan tlaih khawhnak hnga ding caah hin zeidah a herh? Hihi nih a chim duhmi cu fek tein Pathian i tlaihmi nih a langhtermi cu kan khur khuaruahnak hi a si. Kan ruahnak kan lu lu lei Hallelujah. Kan khur khuaruahnak kha a chim duhmi a si. Na khur khuaruahnak, na ruahnak nih khan na ruahnak kha zeidang kha fek tein i tlaih duh hlah. Zeidang kha i tlaih peng duh hlah. Amah Pathian kha tlaih peng ko ti kha si cu. Na khur khuaruahnak ah khan zeidang kha nganter tuk hlah. Hallelujah. Na khur khuaruahnak ah khan Bawipa ṭhawnnak, Bawipa thil ti khawhnak, Bawipa biakamnak kha khahter ko ti khi a si. Fek tein i tlaih ko. Nangmah an bochanmi Bawipa fek tein ai tlaihmi kan ruahnak kan Pathian kha kan khur khuaruahnak nih fek te ai tlaihmi nangmah an bochanmi bochan cu thinlung lungthin he ai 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 pehtlai cang. Lungthin lungthin dihlak in Bawipa ai bochanmi Cucu cu a tlingmi daihnak kha na pek hna tiah a ti. Cucaah nihin ni ah hin zeitindah chunglei i daihnak a tlingmi chunglei daihnak cu nangmah le keimah nih kan co khawh lai ti si si ahcun a pakhatnak ah a herhmi cu kan khur khuaruahnak dihlak in Bawipa kha fek tein kan tlaih i kan thinlung dihlak in Bawipa kha kan i bochan kha a biapi tuk ee. Cucu cu hi Cathiang nih a kan chimmi a si. Cuti in na khur khuaruahnak dihlak, na thinlung dihlak in nai bochan tikah cun a tlingmi daihnak kha Bawipa nih an pek lai tiah a ti. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Bochannak hi a ngaingai te ti si ahcun kan zumhnak hi maw thluak lei i zumhnak kha si cang cu thinlung lei i bochan kha si cang. Zumhnak zumhnak tiah kan ti lengmang mi te hna hi kan i bochanmi chung khin dawh ai hngat cu. Kan i bochanmi cung in kan zumhnak khi a ra. Nai bochanmi khi zeitluk in dah na bochanmi khi a ṭhawn a lian ti na hngalh. Cu a ṭhawng a liang tuk tiin na nunnak nih na van hngalh bak khin dakaw zeidah a si ti si cun na zumhnak zong khi a feh ve cu. Cucaah cun zumhnak zumhnak tiah kan ti lengmang mi hi kan i bochanmi kan i hngatchanmi cungah khan ai hngat ee. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Victor nih kum kum ruk kum sarih lio hrawnghrang a rak si lio ah a chimmi bia hi ka thinlung ah a um peng. Cucu cu zeitindah a ti ti si ahcun kha lio hrawnghrang King Kong khi King Kong khi a zoh i a rak i lo a rak duh ngai King Kong khi King Kong zatlan cu a rak duh tuk le ngakchia ca si a ṭha lo zoh hlah kan ti zong a duh lo i voikhat cu biakinn ah khan a hawile he khan lente an i celh inn tang ah khan lente an i celh le a timi hna cu ka pa cu a ṭhawng tuk a ti ka pa cu a ṭhawng tuk King Kong bak hi a ka bak a bauh dih cikcek a ti. A pa he i bochan tuk ning cu King Kong nakin a ṭhawng deuh tiah a ti. King Kong khi a ka bak a bauh dih tiah a ti. A pa cu ka hei zoh le fa ṭhi ṭhe te ṭhi a ṭhi ṭhe te. A pa cu a fa miṭhi a te si khi mider thawm te si. Khi mider thawm te a pa nih King Kong khi tluk i a ngan mi a ka vialte hei bauh le hei thleh dih ding cu. A hawile nih cun a chimh hna le ei a si maw wow na pa cu a ṭhawng tuk ning cu a thi khan hei ti le he bak hin ka pa cu a ṭhawng tuk ti kha khan amah kha zei kan ti la he ti a hawile sinah khan a chim cu ka chim duhmi cu a pa kha ai bochan tuk a pa kha ai bochan tuk a zumh tuk a pa kha ai bochan tuk zei ruangah dah ai bochan zei ruangah dah a zumh ti cun a pa a hei hmuh dan ah khan a ṭhawng tuk le vawlei cungah a ṭhawng bik. Vawleicung ah a fim bik, vawleicung ah a thiam bik, a lian bik, King Kong hmanh a teitu a pa bak ah khan dawh Victor nih cun ai bochan cu. Victor cu a bia ka ngaih lengmang tikah khan ka nih kha a chuak tuk. Oh, cucu a bia nih cun zeidah ka nunnak ah a ka cawnpiak ngaingai ti si si ahcun, oh Pathian, Pathian kan i bochannak, Pathian kan zumh kan zumh tiah kan timi hna hi, oh, zeitluk thil ti kho in dah kan hmuh, zeitluk ṭhawng in dah kan hmuh ti cungah pei Bawipa kan zumhnak hi ai hngat ko hi ti hi ka nunnak ah ka fianter. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Nihin ni ah Bawipa hi zeitluk ṭhawng in dah na hmuh? Nihin ni ah Bawipa hi zeitluk thil ti kho in dah na hmuh? Na ruah, na ruahnak. Bawipa cu zeizong vialte a ti khawh dih. Zeizong vialte cungah Bawi bik Pathian vialte lak i Pathian. Pathian hna vialte lak i Pathian. Cungnung bik van le vawlei a ser i zeizong vialte cungah nawl ngeitu nangmah le keimah zong a kan sertu Pathian a si. A bia kaa khat in zeizong vialte hi a cang timi kha na theih ko taktak in na zumh taktak ko a si si ahcun nai bochan ngam lai. Cu ruangah cun kan zumhnak hi a biapi tuk, kan zumhnak hi a biapi tuk. Zeitindah Pathian hi kan zumh? Cu kan zumhmi cun pei kan i bochannak timi hi ai hngat cu. Cu ruangah atu caan ah thazaang pek kan duhmi hna cu Bawipa kan i bochannak, trust tiah kan timi kan i bochannak hi zeihmanh thil ti kho lo sawhsawh khi si hlah seh. Hmu hna hlah usih. Bawipa cu zeizong vialte cungah nawl ngeitu a si timi kha fek tein kan khurkhuaruahnak nih hin i tlaih zungzal ko seh law. Bawipa nih a caan a za a ti tikah a ka luatter hrimhrim ko lai. Bawipa nih daihnak a ka pek hrimhrim ko lai timi bochannak he kan Pathian cu tlai ko hna usih ti kha hika hmun hin kan sawm hna. Hallelujah. Salm 119 a me 116 ahcun zeitindah a ti ti si ahcun na phunglam a duhmi cu him tein khua an sa i a tlukter khotu hna zeihmanh a um lo ti a ti. Na phunglam a duhmi cu him tein khua an sa i a tlukter khomi hna zeihmanh a um lo ti a ti. Cucaah cun a tlingmi daihnak kan hmuh khawhnak hnga ding caah kan khur khuaruahnak in kan thinlung dihlak in Bawipa kha fek te kan i tlaih i Bawipa kha kan i bochan a herh. Nihin ni ah hin cu daihnak a herhmi vialte hna, cu daihnak nun ti hal in a halmi vialte hna, cu daihnak chunglei a tlingmi daihnak nun rawl ṭam in a ṭammi vialte hna nihin ni ah Bawipa cu zeitindah kan nunnak ah hmunhma a lak lai i zeitindah cu daihnak kan co khawh nakhnga ding ah cun kan i tlaih lai ti si ahcun na khurkhuaruahnak vialte kha Bawipa na zumhnak kha ṭhawnter tuah law na thinlung in nai bochannak kha fek tein i tlaih peng ko ti kha a si ko. Cucun hika cathiang chungah a timi cu cucu cu nai tlaihnak cun nan nun ah zeitindah na langhter lai? Cu Pathian daihnak cun na nun nih cu nai tlaihnak le nai bochannak cu zeitindah na nun nih a van zulh ve lai? A langh a zulh tikah zeitindah a langh lai timi ahcun hika i kan van chimmi kha na phunglam a duhmi cu him tein khua an sa i a tlukter khotu zeihmanh an um lo ti a ti caah Pathian bia Pathian phunglam cu lungretheihnak i a kan tlukter kho lo tu rawhralnak i a kan tlukter kho lo tu hnangamnak le daihnak te he nifatin kan nunnak ah zei bantuk kan ton hmanh ah tlu lo tein hnangam te le lungdai tein nifatin te kar kan hlan khawh nakhnga ding caah kan herh bikmi kan nun i kan herh bikmi cu Pathian a bia le a phunglam kha kan nunnak a si tinak kha si. Hallelujah. Cu Pathian bia le phunglam nih cun fek tein an chiah hna lai. Khuazei ka hmanh ah tlu kho loin zeihmanh nih in thlu kho lo ding in an chiah hna lai ti a ti caah cu Pathian bia le phunglam cu zeidah an si ti si ahcun Bible cathiang chungah hin fiang tein hmuh dih khawh a si ko. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cu ruangah cun pei nihin ni ah hin nang le kei caah daihnak lam hi khoika hmanh ah um lo i a tlingmi daihnak kan nunnak nih a co khawh nakhnga ding cu vawlei nih a ngei lo tiah kan ti. Pa Pathian sin lawnglawng in kan hmuh tiah kan ti. Pa Pathian sin lawnglawng in kan hmuh tiah kan ti rualrual in Cathiang nih an kan cawnpiak ṭhanmi cu zeihlah si ti si ahcun a si Pa Pathian sin in na hmuh i cu Pa Pathian a phung le a lam kha na rel in na nun i na khahter tikah cun zei bantuk hmanh nih an thlu kho lai lo tiah Cathiang nih an kan cawnpiak cu. Cucaah cun nihin ni ah hin na duh le duh lo zongah nai manh le menh lo zongah caan na pek khawh le pek khawh lo zongah daihnak tling kan nunnak nih hmuh seh ti kan duh a si ahcun Pathian bia rel hram i thok tuah hna usih. Hallelujah. Pathian bia cathiang rel hram i thok hna usih. Ralzam in a ummi vialte hna, Mizoram ah ralzam in ummi ka miphun hawi dawt vialte hna, ramtang ah ai thupmi vialte hna, khuate kip ah a kal i innchung ah khoika hmanh ah kalnak um loin innchung te ah ai erhmi miphun hawi dawt nu le pa u le nau vialte hna, Pathian bia hi rel tuah hna usih. Pathian bia hi i nunpi ko hna usih. Ramleng a ram thumnak ah a phanmi nu le pa vialte hna, fanu fapa kong ah lungretheihnak in a khatmi vialte hna, daihnak a hmu kho ti lomi hna, daihnak kan hmuh khawhnak zei bantuk i kan cung i a tlun hmanh ah a kan thlu kho lo tu Pathian bia a phung le a lam hi nifatin kan nunnak a caan pek in rel tuah hmanh hna usih law cuni cun kan nunnak ah a tlingmi daihnak hi an kan coter timi kha hnangamnak in kan nun kha an kan khahter le zei thil dah kan tuah lai, zeitin dah chungkhur khar kar a hran lai timi thluachuah ah an kan hruai timi kha zeitik hmanh ah philh hna hlah usih law nihin ni ah cu Pathian bia cu rel hram i thok hna usih law Bawipa phung le lam cu kan nunnak ah hin pakhat hnu pakhat hnu in khahter thluahmah hna usih ti kha hika hmun hin ka van in sawm ṭhan hna. A pahnihnak ah Leviticus chungah zeitindah a ti ti si ahcun Leviticus Leviticus 26 pathum in a hme paruknak tiang sau nawn pin ka van rel ko lai. Cu Pathian bia, Pathian bia a phung a lam cu khoika ah dah Pathian bia a phung le a lam le a nawl bia cu khoika ah dah kan hmuh lai ti cun Cathiang chung lawnglawng ah a si ko. Khoika dang khi a um lo. Hi Cathiang chung in a tlingmi Pathian bia, Pathian phung le lam kan zulh ding hna kan nunnak ah Bawipa nih a kan pekmi a si. Le cucu cu Leviticus 26 pathum paruk ah cun zeitindah a ti ti si ahcun ka phunglam kha na zulh hna i a ti cu ka nawlbia kha na ulh hna i na tuah hna ahcun kha tuah hmanh. Hi cathiang chung i kan van rel tikah Bawipa nih na nun ka nunnak an kan chimmi kha an kan tuahtermi kha kan tuah an kan zulhtermi kha kan zulh tikah cun a ti. Na ruahpi cu nan ruahpi cu a caan te ah kan pek hna lai i nan ram nih hin tirawl a chuahpiak hna lai i nan lo chung thing hna nih thei an tlai lai. Hallelujah. Chim duhmi cu kan tuahmi thil ah khuaawng kan tong lai. Kan tirawl nih, kan cinthlakmi tirawl nih kan ram nih hin pawkhimnak an kan pek lai tinak a si. Nan facil nih cun mitsur lawng ca cu a hei phak lai i mitsur lawh caan nih cun thlaici thlak caan a phak lai. Nan rawl cu khim tein nan ei lai i nan ram chungah him tein khua nan sa lai. Nihin ah kan ram chung i him te i khua kan sak khawhnak le kan ram chung i a chuakmi thlaici zalong te le khim tein liam thluahmah i kan ei i kan ṭhut kan dir i kan ram chung kan inn kan lo ah him te i khua kan sak khawh nak hnga ding caah cun zeidang a si lo Pathian bia hallelujah a bia nih zeitindah an kan cawn a phunglam nih zeitindah an kan hruai timi khan na nunnak ah nai seh chih i na nunpinak ah khan a si lai. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cun ram chungah daihnak ka chiah lai. Hallelujah. Na ram chungah daihnak ka chiah lai a kan ti si te. Ram chungah daihnak ka chiah lai i nan i nan it lai i ahohmanh nan ṭih in an in phanter hna lai lo. Cun ram chung in sahrang ṭhalo hna kha ka ṭhial hna lai i vainam khan nan ram chungah cun aa chok lai. Hnangam tein dai tein daihnak ka chiah lai i a ti. Na ram chungah daihnak ka chiah lai dai tein khua na sa lai. Na ram chungah na um lai. Dai tein lungdai tein na nung lai. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cucaah cun nihin ni ah u le nau hawikom dawt vialte hna daihnak kan ram chungah daihnak he kan um khawh nakhnga ding caah khua kan sak i hallelujah kan ti rawl liam thluahmah thluachuah he Bawipa nih an kan hruai nakhnga ding caah cun Pathian a bia a phunglam hin kan nunnak kan innchungkhur khar hi kar kan hlan a herh. Zumtu hawikom dawt nu le pa vialte hna, a ram thumnak a ummi vialte hna, na innchungkhur khar ah him tein na fanu na fapa hna khua an sak i lungdai tein innchungkhur khar ah kar kan hlan i na nunnak cu lungdai tein kar a hlan khawh nakhnga ding caah Pathian a bia le a phunglam hi zeidah a si? Zeidah an kan fial, zeitindah kar hlang hna seh an kan ti timi Pathian bia hi kan thlah lo i kan nunnak an kan hruaitu, kan innchungkhur khar an kan hruaitu ah kan ser a herh. Cu tikah cun daihnak tling kan hmuh ko lai. Filipi dal li caang ruk in caang sarihnak ka relnak zawn te kha ka van rel ṭhan lai a donghnak ah. Zei thil kong hmanh ah lungrethei in um hlah u. Thla nan camnak ah Bawipa cu nan herhmi kha hal u law nan hal tikah lunglawm tein hal zungzal u. Cun Pathian daihnak minung hngalhnak a lonhtu nih cun Khrih Jesuh chungah nan lungthin le nan ruahnak cu him tein a chiah lai. Hallelujah. Kan lungthin, kan ruahnak him te le dai tein kar kan hlan khawh nakhnga ding cu amah Pathian Khrih chung lawnglawng ah a si. Cu Khrih nih a kan pekmi daihnak hnangamnak na nun ka nun nih a co khawh nakhnga ding ahcun Pathian a bia a phunglam kan zulh i cu a bia a phunglam nih kan nun a kan hruai i kan innchungkhur khar a hruai i kan fale nun a hruai i Khrihfabu nun a hruai i kan ram nun a hruai tikah a tlingmi daihnak kan hmuh lai. A himmi thluachuah a liam i a liammi in Bawipa nih an kan hruai ko lai. Nangmah dah ti lo zeihmanh nih zei thil hmanh nih Pathian ṭhawnnak hi a kham kho lo. Pathian ṭhawnnak hi zei thil hmanh nih a kham kho lo. Nangmah lawnglawng nih na kham khawh. Cucaah cun Bawipa ṭhawnnak thil ti khawhnak ka cungah ka chungkhur khar ah lang seh co ve usih ti kan duh a si siah cun kan nun innka ong hna usih. Khamtu vialte kha Pathian bia in hrawk dih cikcek hna usih. Bible relnak in hrawk hna usih. Hallelujah. Thlacamnak in hrawk hna usih. Pathian thangṭhatnak in hrawk hna usih law a tlingmi daihnak nun he kar a hlangmi ah Bawipa nih an kan hruai lai. Cu thluachuahnak cu kan co ko lai ti kha tuchun caan ah thazaang kan pek duhmi hna a si le daihnak kan co khawh nakhnga ding caah Bawipa nih kan zate caah kan i hrawmmi thawngṭha thlaw kan chuahpiak ko seh.